Balah rotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suasopun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tabalik suasopun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isuak kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Indah rena yang badayo jika udah lamo sayang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suasana yang tak jadi baik rintangan isuak kadiadang alam tentu adia kasana.